lam bangin ah i lamsuan kiksak ngiat ta hen. Tua hi a nuam na le. Topa sungah nuam mate. Nop citak nuam e mate. Zing teng kai ciang nasep ni bang tha dah le. Amen. Tua hi na, tuni, tuni tak bekbek Pasian a kuang mate. A lim mahmah Pasian kammalte bubu khawm lai ding na, lungsim kongkhakte hong kik na le. Amen. Le, te a pan a pai Topa ni la le. Late nambat 34 tang 8na. Topa hoihna sin unla, hoih hi ci-in thei un. Amah a beel mite milungnop ahi hi. Simkhia Pasian kammal a thak in ah Topa in thupha piaksak ta hen. Topa hoihna sin unla, mate, hoih hi ci-in thei un. Amah a beel mite mi lungdam hi. Amen. Tuni takin ah Topa hoihna a sin ding a le a ciam ding a, Topa a beel ding a pai, Topa khephung a zuan mite, Topa a kammal om mah bang ah mi lungdam, mi suahtakna, salom nopna Topa tawh i lamsuan sak ngiat ta hen. Amen. A le tuni ah hunte a ban ah pai to mi la, Topa hoihna pen pulak lo thei lo ding. A bel pulak ding hiam? Bang hiam cih leh khua hunte le gim le pamte, leitung hunte kip lo a siatna vive in ah 80% 90% bang in ah bel cip den hi. Ahi zongin ah Topa hoihna pen zani tuni a tawntawh kikhem ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i lungsim khempeuh, i lungsim tawh pan ah Topa hoihnate pulak in ah, Topa hoih hi a tawntung ci-in ah thum vei pulakna nei masa ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Halleluiah. Topa hoihna pulak mimal kim, Topa in amau hoihna tawh mimal kim tuam ngiat ta hen. Amen. Tuni ah, siapa na pai tuni la le, siapa na mate i pawlpi gel sia, sia tuang na, hun lungdam ko nai sungah gen ding pulak ding om bang, amah hun dak tum dak amah hun a piak pah ni. Pena to mo te ne ne. Lungdam. Halleluiah. Amen. Tawmkhat na nuih mai pian ni lo. Halleluiah. Amen. Na gei-a teng a hopih la. Lawm aw. Lawm aw na ci lo. Lawm aw. Hong nuih mai pian ni. Hong nuih mai pian ni. Na mai bungte. Na mai bungte. Jubilee mel keite. Amen. Amen. Khai le, tena Sia Piang in ah thunget ding hong makaih sung in ah ka sermon ding hong kilaih lian ahih manin ah, Topa deih dandan hi la, Topa deihsak bangbang. Amen. Hong pulak khe ding hi. Amen. Johan a lian 15 a neu 4na sim ni. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. Amen. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin, note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tam ciat a dingin Topa thupha piaksak ta hen. Amen. Tena Sia Piang in ah a gen, kei zong kong tun khe tena ka lunghimawh khat hi in ah, Malaysia Zomi bangzah om ding hiam i cih ciangin ah 20,000 bang om dingin ah kigen hi. Tua leh Zomite makaih pawlpi bangzah om hiam i cih ciangin ah 33, 34 bang om ding hi. Mun khatah mi bangzah ta kikhawm hiam i cih ciangin ah, Nipi ni zingsang lian in ah a tam penpen 200 a kikhop leh a tam hi ding a, tua lote 100 kimkim hi in ah, khianmia in ah ci leng a vekpi in ah 100 ci leng kikhial lo ding hi hong kici teh, mun 34 ah 100 ta, ahih kei leh 200 ta a kikhawm in tuan leng 6,000 kikhawm lo mawk hi. 20,000 lakah 6,000 kikhawm lo. Sorry, 6,000 kikhawm. A dang khempeuh pen optei ngah lo tawh a tuamtuam om kha in teh a hiang. a op tei ngah pipi biakinn tung lo mi bangzah a va tam maw cih pen i lungsim khat ah om belval mawk hi. Tua ahih manin tuni takin ah ka lungsim sungah kei veizia khat hong gen ning in ah nang ngai un la. Na ka sak mahmah pen bang hiam cih leh leitung bup gamzawng kitehna ah i Kawlgam pen a zawng pen nihna in ah hong kiciamteh. Tua pen tu laitak hi. Tua a zawng pen nihna Kawlgam panin ah taine pine 12 a om teng pen a kiteh leuleu ciangin ah Zakhai pine le Chin pine zawng pen hi. Tua Zakhai pine le Chin pine pen khat le khat a kiteh leuleu ciangin ah Zakhai sangin ah Chin pine zawng zaw lai hi. Tua Chin pine pen tawngpai le miauhpai om in, tua tegel a kiteh leuleu ciangin ah miauhpai zawng zaw lai hi. Ei teng pen tua miauhpai a mite hi mawk ei ve. Siam leng mahmah leng Chin pine i miauhpai mah ni thai le miauh ka li mia ei. I tungah mula ko lo ve. Nang a ngai lai ve, leitung bup a gamzawng kitehna Kawlgam a zawng pen nihna. Tua lai-ah taine pine teng kiteh leuleu, Zakhai le Chin pine zawng pen. Tua tegel a kitawi khai ciangah Chin pine zawng zaw. Tua Chin pine nangawn tawngpai le miauhpai om in, a kiteh le miauhpai zawng zaw lai. Ei pen tua miauhpai mite hi. Tua zah taka leitung in ah zawh cih taka zawng a om uh in Pasian mai-ah i kiphatsak lailai pen na ka sak pen. Tua ahih manin ah mite in ah bangbang bangbangin om uh a, zawngin om uh a, ngauin om uh zongin Zomite pen Pasian tawh kizom ta hen. Amen. Halleluiah. Tuni in ah ka ngaihsutsut ciangin Malaysia om mite nasem tenten i Kawlgam ngai lo mawk hi uh teh. Hih lai-ah gam mihihna hong kipia thei ding hileh a ciah nuam kua om lo ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh a hau le a zawngna an nek uh kibang. A hau le a zawngna tui zat uh kibang. A hau le a zawngna mei zat uh kibang. Tun ko bang pawl ah mei ngah kai le uh a, ahi hangah mei kha kaihna lei zo kei leng. A nuan hun ciangah i leng tengin ah mei kha kaihna lei zo tengin san hong pei to in. A mei kha kaihna lei zo lo ta pen huh cih taka hong hukhia in. Miti khat zong tang zo lo a sang bel ngalai. Tua a mi zat loh ciangah ei a lamah hong let mang in ah tang lua kisa miti bang tua kham ding bang leuleu. Mi zat loh ciangah tang, mi zat ciangah ei a mi. Ei a pen tua sia nai ve. Aksa cih gengen lo. Zusa zong a kine zo lo. Tu laitak hi ve. Sa nek ding den pen pen khate a kiat a kul hi mai ve aw. Khate tete le sa a kine kha lo. I neu lai bang a i cin dawn a a kan om le sa ne lai. A dawn tung le sa ne ding ci maw. Noma nisima na cin dawn uh a kan tung den ve. A tua pen mi pakhat na sawpsawp tua na nuam sa lai, nui nui nai le lai. Na duhduh ne thei leu lai ciang ua mi pakhat na sawp tua phamawh sa lo. Bathroom ah na nawpnawp uh zong ah Kawlgam a uliante zahna a nuhlim zawi ciang ah tua phamawh a sa lo nai le. A yang ah kan cih nop pen bang hiam cih leh, tuni a hih lai-ah i tunna pen i zawn luat man a kitung hi. I buaipui ngai lo kua om lo. U Thawn Kham in la la phuak in ah, khuapi nuntak ziate cimtak in, mi mang pianna vang khua ngai in ci a la a phuak pen a man mahmah hi. Khuapi nuntak i cih pen tun na vengte tawh kihawh cih la om lo. Bangci kihawh te na bek ua tawh kap hi leu ci. I hong lut nop ciang a kongkhak kiuh cih tak a ki hong kihon kei le lut kua om lo. No i khua lam khawng nuam sa lo maw? Khua sung khawng a guitar tawh tal liang a vak le operation cih lam se lo. Tal liang a vak. La sak cih tak a sa. Zawng lua in bangmah nei lo in, nungakte nong simmaw e. I khualam nuntakna ang dok hi ve. No tuni lai-a vak leu cin, susa an zong bang kuan kuan kuan. A koi lai-a, koi lam om hiam, koi lam om hiam ci-a, a na zong lai khol lo khua dak dak dak. Buh thawt panin ah, khuapi sung nuntak ziate cintak kip a cihcih pen mansa mahmah kai. Ahi hangah cintak huai mahmah napi, bang hangah ciah nuam lo maw kei hiam cih leh, i an kibang lo. I an kibang. Pawlkhat bangin hih lai-a sa pen, sa i nek pen i kam a ne zo lo. Hih lai-a mei zat zat i kam a zang zo lo. A tua pen kheng la a i om pen i bei i hum kingai hi lo. I u i nau kingai hi lo. I nu i pa kingai hi lo. Kei bang tun i kam ah crusade ka bawl ciangin a tamzaw pen pitek putek teng bek hong pai, khangno pen hih lamah kihen mang khin hi. Mun khatkhatte lamah khangno lasak ding om nawn lo. Building khawng i lamlam hangah a sung hawm tektek, a sung hawm tektek. Khangno thahat teng hih lamah kihen hen, hih pana kam thumna kipuak pai ciahciah. I kam pen hawm cih taka hawm in. Nidang ciangah maw, Zogam nuam, Zogam nuam ci-a i saksak a, ei khut sungah a om nawn lo mel kithei lo ahi. I Zogam nuam khempeuh company ten tun a mun a gam teng lei ziahziah in, en pen a la pen nei dingin a lei tam pen company teng in a nei ding dan pen a mawk kei dan sak leh hi lo. US pan a Zogam nuam, Zogam nuam. Jana ka khua mu na mai le. Ai a na thei la om kikep le. Company teng in na luah. Tua pen tu sana kong thusum nop pen bang hiam cih leh, tua zah dongah i Zogam ngaihna piangin, Zogam huih hi, Zogam tuisik ci-a lak kuakkuakna piangin i nusiatsiat pen a taktakah i zawl mawk mah hi. Tua dan hong ci leh na heh ding uh hiam? I zawl luat mana hih lai-a refugee kikha hi na. A taktak ci leh i refugee zong pen suau i phuah a kul hi ta hi. Pasian nangawn in hong theisiam in teh i cih mana a kituak hi. Siam tawng in a phisiatna khat bel thak ka ngah ding bel ka tawng ahi. US a papi khat in Sia Mung Tong cia, Sia Mung Tong tua le ei i US tunna pen zuau tua tawh nan mawk ci. Pasian thu tawh kikaih ding ai maw le. Numeite bangin galkapte nong buat ci kei maw. A ci le Sia Mung Tong in a dawnna bel sai ka sa. Lai Siangtho sungah Abraham in ah Egypt gam a pai lai-a a lawmnu tonpih Pharaoh kumpipa in a zi hoih sai ciangah, hih na zi hiam, na sanggamnu hiam a ci leh, a Pharaoh i mat ding lau luat ciangah ka sanggamnu hi ci zuau phuak ci. Tua a zuau phuak ciangah Pharaoh in ah tua a zi laksak in, zan a luppi dia kithawi leh Pasian in hopih lianin, ka nasempa zi hoih kha kei la, tuu le keel le bawngno tampi tak tawh khakhia in, ci-in Abraham in a zuau phuak mana hau. Tua ciangah Sia Mung Tawng in Pasian mi hi toto le i zuau phuak nangawn Topa i hawm ka i nang gel. A yang bel suen zum bek ai aw. Tua zuau na phuak kei le suen zum bek i gen na hi. Amen. A tua zah dongah i zuau phuak nangawn Pasian in hong i cih tantan a, hong hum tantan a pen maw, Pasian ngai i son man bek hi na, Zomite pen Pasian ngai pan piang kei ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A taktak ah thupha ngah tak lo ahi ve. Thupha ngah tak lopi mah pen Pasian in i thupha dingah hong heisakna pen hong it luat man hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tua zah dongah Zomite khua, tua zah dongah labo hong honsak Pasian pen Zomite in a kitaisan kei ta hen. Amen. Pasian ngai Zomi. A taktak a ei pen zawm lua i ciang a, kong zong crusade ka na bawl uh teh maw, na mawhna uh kisik kik un ci leh, ei bel kuamah hiam pai lo hi. Tun dong zan nitak le tu sim thei pah ding na hi. Zan nitak ka pen mah, piangthak teng a cite hong pai un ci, sawm bek hong pai na lo. A yang a tu zing ciang a, na khanggui Topa nong lai thei hi, i cih ciang a na bek ua kak neng. Ciang khat om leng sang sung nuam lai bai. A taktak a pen, tu zing a pen, kah ding hi lo hi. Zan nitak a kah ding ahi. Amen. Zan nitak a na mawhna kisik kik inla, Topa kiang zuan in i cihte, hong khuk ding un la kah cihtak in kap le uh cin, i khanggui pen Topa hong laih taktak ding hi. Amen. Tun zong i khamtung lam ah, crusade i bawl ciang a, mawhna kisik kik un ci leh, kuamah a kiap pen thadah lawi mi en bang. Ei a pen tua dan ei. Na mawhna uh kisik un ci leh, aw, mawh dek suai lo in lawi mi en bang. Khat khatte bang kha in lawm lai ding maw. A tal pan a tawi i lawm khak nangawn, tuk kha leng cin na, na i ci zo. Tuk gen thadah a mailam nangawn hoih phei zo le. Kinak dawh lo lua ei a pen. Tun, na mawhna uh kisik kik un ci leh kuamah a mai pai lo. Ai ha, ute naute, na dam nuam hia? Ute naute, na hau nuam hia? Na haksatna Topan thei hi ci leh. Amen. Amen. Tua ahih manin ei pen zawng lo mahmah i ciang a, Pasian kiang i zuan nangawn zong thupha tawh hong kizawl kei leh pai nuam lo. Tuate ei pen Lai Siangtho na en le uh cin tapa taimangpa pen a hoih lamin kigengen in, tuni tak ken a hoih lo lamin hong gen. Tapa taimangpa pen a pa a suatna pen a taktak ah a gilkial man hi, a pa it man hi lo. A gilvah lai le a pa a phawk nai lo ding ahi. Zomite Pasian zuat tawh kibang ahi, tapa taimang. Tapa taimang in a gilkial luai ciang a, kawkkuang phung ah a tut ciang a, kial cih tak a kial mawk ahih ciang a, tua ciang a a pa an khim hong phawk ahi. Hong phawk takteh, ka pa it lua in va ciah ning ci lo. Ka pa an khim om in te ciah, an khim duhna a ciah ahi ve. A pa a thusiam lawmlawm hi kei te bel, lenkhal lo dia hoih ahi ve a ciah. Tua ahih ciang a tapa taimangpa in a, ka pa kiang ah va ciah ning a cih pen, ka pa in hong it lua, kei zong it lua in, a itna phawk in ci-a a ciah hi lo hi. A nasemte khampau hong pek ding ahi te ci-a, an khim duh man a ciah ahi. Tua mah bang a Zomite pen a tamzaw Pasian kiang ah i ciah takteh, ka maban Topa hong honsak thei leh te ci, thupha lametna tawh ciah. Topa hong damsak ding ahi te ci, dam nop man a ciah, an khim duh man a ciah leh ciang a, i dam ciang a ka khek hi se. I ciah dan hat lo tu nia, i ciah dan. Tua man a Zomite pen lawh cih tak a a lawpa tuisa suan bang a a so ziahziah nangawn pen na en le uh cin, thupha hong ngah teh, a kipih pen dangdam a hong sawi hong sawi in, a tawpna teh biakinn ah kimu zo nawn lo tampi om hi. Bang hang hiam cih leh a duh an khim ngah ta, a deih cidamna ngah ta, a deih thuphate ngah ta, a zuatna a case man lo. Itna tawh zuan hi lo, an khim duh man a zuat, a an khim a gil a vak teh tai khia kik zel. Tua ahih manin tuzan a Pasian i zuatna pen an khim duh man hi te hen la, amah itna teltakin a zuat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua amah itna teltak a a zuatte pen a gil a vak hang tai khia nawn lo. Amen. Tun a suan bang pen amau vak khia nawn lo ahi. Bill Gates bang pen leitungah a hau pen ci. A hauna bekbek pen dollar te khat lai ta hi la, lei panin a tung lamah kipeh leh khapi ciang gialgiat tung ding ci ve. Ei a tawh kikhai mate. Kei bang ka neu kong sang tu long sum bawm khat pei zong nei nai lo. Ka inn ah pai leu cin singkuang tawh a kici pen ka neu kong sang khat pei zong nei nai. Sum bawm khat pei nei ve. Tua zong kei nei hi lo. Lamka ka pai lai-a ka innte nu in ah, sian a sum teng koi lai-a kuang ding ci. Ken sum bawm nei khe lo ka ci leh, ama khat pan a sak in tuang piak. Tua lian bek kai bek ka neu a kipan ka sum bawm nei. Piahtana bek lo sum bawm nei lo a mea independent. Bang sisia. Democracy a le. Sum bawm nei lo a ngei a poi lo. A yang Bill Gates te a neihsa khempeuh khapi ciang gialgiat tung ding ci. Tua sa mihaupa pen aman Pasian a suak teh a zawt man a suan hi lo, an khin duh man a suan hi lo. Pasian itna tel a suan ahih manin bangzah taka leitungah mihau pen ahi hang Pasian kiang pan amah vak khia lo. Amen. Tua pen lungsim man hi. Lungsim man hi. Tua ahih manin Zomite Pasian i zuat leh lungsim man tawh kizuat ta hen. Nasep ding nei loh man a kah thei dah hi lo hi. Topa hong it man a kah hi. Amen. Tua ding ahi ve Zomite. Tun Bill Gates bang pen a uk cih lo lo lua kisa a. Mahte a lianna, a lian guk, a lian sagih, tuate khempeuh a pek a lot ngah lai ci mawk a hi tu lo. Ei Jubilee la, la ngekngek, Lai Siangtho mun bangzah i lot ngah tam mawk hi lo. Ei pawl lot ngah sunsun lo a lem lo teng hi. Lai Siangtho sin in, Timote aw, na gilpi a dam nadingin lenggah su tawmtawm na ne in, nu hoih na si. A ngai peuh hi mahmah. Ei pawl Lai Siangtho lot ngahte zong lem lo. Ka khualzinna khat ah papi khat in thuk dong in ah, laimal dong pia in ka en leh, sia aw, nang zu tua zah tak a na gengen. Lai Siangtho in kuan tung hi lo maw ci, a nuai ka en leh Thuhilh 5 lian 9 neu 7 kia. Kei zong bang hi peuhmah dei a cia, lem nai ka la ka sim leh, bang na kia thiam ci leh, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa in hoih sa in. Amah tua bul puan a nungta. Ei a pen Lai Siangtho i lot ngah sunsun nangawn tanglam lo ahi. Pawlkhat bangin, khangnote aw, na khangno na nuamsa un, na hun bangbang un gamta un. Amen. Tua tawh khawl. Na simsuak lai ding a om ahi. Tun teh na thuhilhna Lai Siangtho bang na sim lecin, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa in hoih sa in. Khat vei lem lecin, na zi tawh a nuam theithei in om in, leitungah na lawhtak tua bek hi. Lem leuleu lecin, khangnote aw, na khangno na nuamsa un, na ut bangbang in gamta un, na sep nop peuhpeuh sem un. Tua ciang tawh khawl le bel nak nop ding. Kikhopkhop zong kul lo. Leh zeuzeu ang ding. Ai amah a nuai a na simsuak lecin bang om e a, na gamtatna tawh kizui in thu kikhen ding hi. A ka lek ko pai ve. A no, tua a pelek ciang sim lo in, a pelek ciang sim lo in. Zu ne inla lungdam in, an ne inla nuamsa, na gamtatna peuhpeuh Topa in hoih sa in, i sa na. Bill Gates pen Lai Siangtho Mate a lian 5, a lian 6, a lian 7, leitungah mihau pen pan lotna hi. Zomite Pasian i zuat leh Lai Siangtho tawh i kithawi leh thu i ngen hiam? Ei pawl bel a taktakah i thungetna nangawn zong pen Pasian Pasian in hong dawng lo, hong dawng lo i cih pen Pasian in hong dawng lo hi lo ding. En a sa nawn lo dan hi lo. Siam Tawng Zi in bang gen hiam cih leh, khat vei lai a nupa khat om. A lawmpa a zi bengngong ci. Ka zi mahmah a bengngong. Pau ta leng sa lo. Siavuan te kiangah a zatui bang hiam sa ding ci. Siavuan pa kiangah pai. Siavuan pa kiangah, ka zi a bengngong lo mahmah, zatui hong pia ve. Siavuan pa, tua nang zi bengngong hih pan a zatui kimawk piak teitei in, a bang ci ngon hiam cih va sang phot in. Koi ci sang in. Va ciah inla, kel kong na tun teh, lawmnu khat vei sang. Hong za maw za lo ciang teh, hong za kei leh pai phei in, na kongpi hong dingin, lawmnu a nih veina sang in. Hong za maw za lo tuan ciang teh, hong za kei leh pai dingin a bil pa khan a, lawmnu, hih teng thum a va sam inla, koi pan a hong za hiam cih, ka den hong tu lecin kong zatui piak dan ding kithei in teh ci. Lawmpa zong a lawmnu bengngong sang ding a ci. Kel kong tu, lawmnu, i lawm lo, ka ci mai, a ngon a ngong. A kong hong leuleu. Lawmnu, a ci leh, kidawm tuan lo ai ciah, a fu. Pai phei, a bil pa mah. Lawmnu, a ci leh, a lawmnu. Hoi, ka ci ci na leh. A kua bengngong zaw? A kua bengngong zaw? A lawmpa in a lawmnu bil za ding a tho mahmah ve. Lawmnu, kidawm lo, ka ci mah hi, a manang lo. Pai phei, lawmnu, kidawm lo, a full. Pai phei, a bil pa mah, lawmnu, a ci leh, a lawmnu, hoi, ka ci ci na leh. Na nuntak ken nang na hi in dah huai sa. Amah a lawmpa in a, lawmnu a ci lai a, a ci, hoi a ci ai, a ya na man za lo ai ciang a, pai pai, lawmnu, hoi ci leuleu za tuan lo, tua ciang, lawmnu a ci ciang, hoi ka ci ci na leh a ci teh. A pasal a bengngong hi lo. A zi a bengngong hi lo, a pasal a bengngong. Tua mah bang a, ei pen Khristian hi pong lo. Kawmte na na me ci kha me na. Ei a pen Khristian hi pong lo kina. I bang tung khawng a sisan khawng suang zeizai. Sisan kimuhna te kipaisan ding hi peuh ci maw. Tua na kongkhak a suan lo kipaisan nawn bek ken. Na lungtang a kitak ta hen. Amen. Amen. Tua hi ciang a ei pen Khristian hi pong mawk in thu ngen lo, Lai Siangtho sim lo, i kilabah nak le lungdam. Tua mana i tapidaw nuntakna pen khangcing thei lo. Kep kep a om, kong kong a om, khum sai bawl kha pa. Halleluiah, Topa ciang a thungetnget pen Pasian in hong dawng lo hi lo, hong dawng dawng. A hang nang a hong ngak nawn lo, paisan. Siangtho nang hun zangin, hun tampi zangin, hun tampi zang leh cin Topa hong dawng hi. Amen. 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 Te kiangah hoih la. Te le siam piang te ni ma. I kong gen lo kan ma ta te te ni ma. Kong te lo kan zong ma ta te te ni ma. I a pai pai ni nge. Ama hong dawn kik na ding hun om nawn lo. Nang na hopih mah banga ama hong dawnna zong hun pia na nai lo. Amen. Ei pen tua dan hi lo hi. Gilkialna tawh Pasian zuan ei ciangin i gilvah le lungkim. Zawhna tawh Pasian zuan ei ciangin ni khat i sep pen kal khat i nek khop teh i lungkim mahmah maw. Tua ahih manin tu zan a maw, Pasian i zuat teh tapa taimangpa om in an khin tuk manin kisuan teh hen la, lungsim man tawh kizuat ngen ta hen. Khut beng kisak nei bawl. Hallelujah. Amen. Amen. Tua ahih ciangin tun US kumpipa Trump mang pen, Trump mang pen kumpi ahi. Ahi hangin aman kumpi in a lut ding teh bang ci hiam cih leh, Tamada Enkyo Daw ah Lai Siangtho kong lutpih kik ding hi ci-in ah kiciam ngiat a, amah Lai Siangtho tawh lutpih a nei. Amau pen a zawn man a Pasian zuan hi lo ahih ciangin kumpi a suah hang Pasian kiang pan taikhia nawn lo. Tuni-in Zomite maw, i Pasian zuanna a case pen kan hi kua. Sanggam aw, na natna a om man a Pasian zuanna hi. Tuni-in ama itna teltakin itna tawh a suan leh hi teh. Na na zongin Pasian kiang pan pial lo ding hi teh. Na zawng zongin Pasian kiang pan pial lo ding hi teh. Ei pen i dam nop man a Pasian zuan leh ciangin tuni Zogam bangah a dam zo nawn lote, a thettangte, a ulan, a ulan khawng a zui zui. Dam nading bek lungput leh a Pasian lo ai. Thu ngen a, oh, halleluiah, halleluiah, dam zo lo. A dam zo lo te. Koi lai-ah a ulan om hiam? Koi lai-ah a thetlan om hiam? Kan ziahziah ta. Dam nading hi peuh leh Pasian tawh kikhen hang phamawh sa. Hauh nading hi peuh leh Pasian tawh kikhen hang phamawh sa. Tua mana Zomite pen i hauh leh zong tui tak kha nei leh hang kizom lo. Tuni maw, i Pasian upna pen nena dawnna in kong khen zong lo ding leh lungtang man tawh i sutak uh lai. Amen. I zi pen a hauh mana ngai hi leh kong zong leh kikhen kul ding. Ahi hang itna tawh kiteng hi leh bangzah taka a dam kei zongin maw, mittaw khelbai in a om zong a tenpih suak ding ahi tua. Tua mah banga Pasian i zuatte zong thupha khat peuhpeuh zuen lametna tawh Pasian i zuat kei ta hen. Amen. Amen. Tua lungtang na neihna pen mi sal hi cin lungsim niam kei. Dan Silate, Joseph-te zong minam dangte kiangah sal a om hi. Topa maipha pia veve hi. I sal suahna munah Topa maipha pia hi. Halleluiah. Tuna na tenna uh Kalute, Mali tenah a neu a kipan sum a zon pen i na nei zo lo tam mah. Ei Zomite pen hih lai-ah mi pakan sawk tawh tahil lam tampi tak om hi. I sal suahna nangawn Pasian maipha i ngah leh Topa innpi lopi suaksak ding hi. Maipha pia ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, na lungsim a man nak a na lungtang ah Pasian in mun a luah nak leh nang pen kuamah in hong langpang zo. Praise the Lord. Kei pen Kawl ka tun cil uh a ka huang sungah dawi kua khat na om mawk. Thei lo. Tua leh ni khat ka lawmpa Falam pan ka sam hong metsak. Ka sam dangten tawh kei siat. A dawite heh. Zingsang nai 3 ciang a dawite inn timang si. Ka lawmnu'n mulian. Mulian ahih ciang a tho pan nuai pan a kam tawn tawh pau siahsiah ta. A kei zong ka lawmnu kam tawn pau ka zak ciang a, lawmnu thu ngen len ci. Tho to in ka en leh amah pen a kam tawn tawh ci siahsiah ta. Kei zong en kik e. Tua leh hong ding to in Lai Siangtho man in a inn sung tek pulung parang sa siahsuah. Aw siahsiah. Kei zong huh ding ei ci. Ding gal lo khat nei ei ci. Huh ding a Lai Siangtho khat man in a nung a zui ci ka zui. Ba hawlkhiatpih ding la ma mo la mo lian lo ei ci. A nung a zui ci tak a ka zui zui leh ka lawmnu na a hong ziahziah in a tua a tawpna ciang a kim lua hang ei, lungdam ko ve lo ci. Ai ve ci. A thu dong nai lo lungdam ko ko. A man ciang a bang hi kei maw ka ya ka ci leh ka lai sai nang lam hu peuhmah lo na ki tak in i huang a dawi kua hong ci. Koi lai ah ka ci leh dawite inn ding mah pai na. Tua leh a pu khat in a ka mun siangtho a ni nong kuan ahih man no innkuan tu kum khat tete hong than un ci. Tua leh no mun siangtho la ni bawk kei un, no le ko kisai kei un ka ci leh ko mau te A man zong kua hong ci. Kong lak ka cih leh man khat kong lak in ah ka hel leh sun a na lawm Falam pa tawh na sam kimetsak na man hong lak ci. Nong mawk simmawh le maw, dawite in zong ka dak pong kei. A tua ka lawm Falam pa tawh ka sam met na man hong lak in. Tua leh thu ka ngen ngiat uh leh vantung mi hong tuak suk in ah, tua vantung mi hong tuak ciang a dawi teng a hon a tai in, tua ka sam metna a pek a lut ci. Zingsang ka thawh ciang a ka lawm un hong pai le, tuzan a dawite nunna ci hong paipih. Tua ka huat kha ua ka sam zang kiatna hih lai-ah a pek a lut. En leng la bang lo. Hia maw, hih a pek a lut. Hih lai-ah maw, hih a pek a lut. A pek a lut. En leng la bang lo ai ciah te lo ka ci na ding thei lo. Na lung a nop mawh le tuisa suang in la sui le ci. Ai a ma tua kipan pen no innkuan khat teitei hong thak ding ci maw ka ciah. Ka innkuanpih nu pen siluang natna pen pah siah. Kha bangzah hiam cih leh kha guk. A siluang siah. A guk le a guk bek ci. Kei la tua lai-ah Lai Siangtho sang kha ta nei hi. Lai Siangtho sang a la kha sum hong kipia lo. Zawng lo mahmah kai ciang ua. A tawpna tete ding nei lo. Ka zi a cina kei sang ka tate la an duh bek. Tua ciang a ka pa hong pai in bang gen hiam ci. Ka ta aw, Pasian thu i ci ta zanin. I nek ding hong om kei taktak leh bangci ding hiam? Kilbung ngakin na tate nungta zo ding hiam? Tua ahih manin Pasian in zong hong theikhialsa hiam? Bukte ciat khat bawl in ah tui buk zuak kawm ni hong ci ka pa. Tua pen a lungsim khempeuh. Tua ciangah ka pa kiangah bang gen pen, Pa aw, Pasian mai zong dingah kipan ei manin ka thu nong ngan leh i sih leh kuamah mawh lo ding. Tui buk zuak ah i nuntak sang tui buk zuak loin si ding Pasian mai-ah na teel zaw hiam ka ci. Ka pa in bang hong ci hiam cih leh, ka tapa upa pen na hih teh na cih bangbang kong mang ding hi. Tua lungtang pen Topa'n thupi sa hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua leh cimawh lua ka hih ciangah ka lawmnu pen siluang ziahziah, zato lumkawikawi, lumkawikawi dam zo lo. A tawpna teh siavuante bang ci hiam cih leh, na lawmnu nau sungah a pawk holpi tak om hi. A nau bu pai ding hi. Ai a, a kum cin lo. A kum cin lo ngak leh kum 30 a bak a hi, kum 5 kum 6 kin sa. Ko hi pai ngam lo. A lam pai kei leh na nuntak na ding lampi om lo. Pasian na neih leh thu ngen kong ci. Zato pan a hong ciahsak. Lamet pei a ciah. Inn ah hong ding dek. A tawpna tak ciangah kha 6 a cin ding teh. A sina tuan lo mahmah ciangah siamah khat ka sap leh sikham dang suksak in. Kha khat tuak khak lian in a si ding a kithawi ta. Kipei ziahziah in kei le ka pa bek hong kai ciangah hong to in ah ka tutsak uh leh hong kha awk hang in ah a husan hong khawl lian in a ngawng teng hong puksuk ta. Tua ciangah ka pa zong bangteng pau hiam thei lo. Kei zong bangteng pau ka hiam thei lo. Ka pa ta ua awng ziahziah hi ta. Tua leh ka sung pan a Kha Siangtho in ah rema lianpi khat hong guang in ah, ka tapa aw, dawite na zi si ding a cih manin na zi a si takpi ding mah hiam hong ci ta. Tua ciangah hih lai-ah rema lianpi khat hong om ahih ciangah kei zong Topa kiangah, aw, hi mah Topa, dawite in si ding a cih manin ka zi si lo. Nang na cih leh tuzan a ka innkuan ua si ding phamawh lo. Ai a dawite cih manin ka zi si lo ding hi ci-in ah, hih tui in ah, tui tawh kap kawm in ah, ka lawmnu pante gel a manin sial nuam nawn loin lawh cih tak in ah lawh in ah kap ziahziah. Ka pa zong bangteng gen hiam thei lo. A tua sungah Pasian hehpihna tawh hong husang hi. Hong husang khit ciangah ka inn nuaite uh pen Khristiante hi, Kawlte hi in ah, ka kap ziahziah uh a theih ciangah phaksang hong delh to. U aw, bang uh ding ko hiam, cycle nei uh, mawtaw nei uh ci. Tua leh mawtaw tawh hun ci, a mawtaw va la, ka lawmnu pen a zan a zan a zato pua. Zatote bang ka si bek mah tu kong etsak tak ciang hong nuihsan leh. Hong nuihsan in ah zan khat bek hong taksak. Tua nangawn 80,000 tawh zingsang khuavak ciang a hong ciahsak. Lamet pei ta ka ci. Tua ciang a ka sungah bang om hiam ci. Tua i Lai Siangtho simna. Halleluiah. Amen. Tawmkhat na nuih mai pian ni lo. Halleluiah. Amen. Na gei-ah teng a hopih la. Lawm aw. Lawm aw na ci deuh. Lawm aw. Hong nuih mai pian ni. Hong nuih mai pian ni. Na mai kum te. Na mai kum te. Jubilee mel kei te. Amen. Amen. Khai le tena Sia Piang in ah thunget ding hong makaih sungin ah ka sermon ding hong kilaih lian ahih manin ah Topa deih dandan gen la, Topa deihsak bangbang. Amen. Hong pulak khe ding hi. Amen. Johan a lian 15 a neu 4-na sim ni. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. Amen. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin, note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Nisim khiat Pasian kammal i tam ciat a dingin Topa thupha piaksak ta hen. Amen. Tena Sia Piang in ah a gen, kei zong kong tun kha tena ka lunghimawh khat hi na. Malaysia Zomi bangzah om ding hiam i cih ciangin ah 20,000 bang om dingin ah kigen hi. Tua leh Zomite makaih pawlpi bangzah om hiam i cih ciangin ah 33, 34 bang om ding hi. Mun khatah mi bangzah ta kikhawm hiam i cih ciangin ah Nipi ni zingsang lianin ah a tam penpen 200 a kikhop leh a tam hi ding a, tua lote 100 kimkim hi in ah, phianmia in ah ci leng a vekpi in ah 100 ci leng kikhial lo ding hi hong kici teh, mun 34 ah 100 ta, ahih kei leh 200 ta a kikhawm in tuan leng 6,000 kikhawm lo mawk hi. 20,000 lakah 6,000 kikhawm lo. Sorry, 6,000 kikhawm. A dang khempeuh pen update ngah lo tawh a tuamtuam om kha in teh a hiang, a update ngah pipi biakinn tung lo mi bangzah a pha ta maw cih pen i lungsim khatah om velval mawk hi. Tua ahih manin tuni takin ah ka lungsim sungah kei veisia khat hong gen ning in ah na ngai un la. Na ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, leitung bup gamzawng kitehna ah i Kawlgam pen a zawng pen nihna in ah hong kiciamteh. Tua pen tu laitak hi. Tua a zawng pen nihna Kawlgam panin ah taine pine 12 a om teng pen a kiteh leuleu ciangin ah Zakhai pine le Chin pine zawng pen hi. Tua Zakhai pine le Chin pine pen khat le khat a kiteh leuleu ciangin ah Zakhai sangin ah Chin pine zawng zaw lai hi. Tua Chin pine pen tawngpai le miauhpai om in, tua tegel a kiteh leuleu ciangin ah miauhpai zawng zaw lai hi. Ei teng pen tua miauhpai a mi te hi mawk ei ve. Siamte mahmah le Chin pine i miauhpai mah mi thai le miauhkali mia ei. I tungah mul a po lo ve. Na ngai lai ve, leitung bup a gamzawng kitehna Kawlgam a zawng pen nihna. Tua lai-ah taine pine teng kiteh leuleu, Zakhai le Chin pine zawng pen. Tua tegel a kitawi khai ciangah Chin pi le zawng zawng. Tua Chin pi le nangawn tawng pai le miau pai om hi. A kiteh le miau pai zawng zaw lai. Ei pen tua miau pai mite. Tua zah taka leitung in ah zawn cih taka zawng a om uh hi. Pasian mai-ah i kiphatsak lailai pen na ka sak pen. Tua ahih manin ah mite in ah bang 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 bangin hong mu a, zawngin hong mu a, ngau-in hong mu zongin Zomite pen Pasian tawh kizom ta pen. Amen. Halleluiah. Tuni in ah ka ngaihsutsut ciangin Malaysia om mite nasemte pen i Kawlgam ngai lo mawk hi uh teh. Hih lai-ah gam mihihna hong kipia thei ding hileh a ciah nuam kuamah om lo ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh a hau le a zawngna an nek uh kibang. A hau le a zawngna tui zat uh kibang. A hau le a zawngna mei zat uh kibang. Tun ko bang pawl ah mei ngah kai deuh a, ahi hangah mei kha kaihna lei zo kei leng, a nuan hun ciangah i nen teng in ah mei kha kaihna lei zo teng in san hong pei to hi. A mei kha kaihna nei zo lo ta pen huh cih taka hong hukhia in, mi ti khat zong tang zo lo a sang bel uh a lai. Tua a mi zat loh ciangah ei a lamah hong let mang in ah tang lua kisa mi ti bang puak kham ding bang leuleu. Mi zat loh ciangah tang, mi zat ciangah ei a mi, ei a pen tua sia nai ve. Aksa cih gengen lo. Zusa zong a kine zo lo tu laitak ding ve. Sa nek ding den nek pen khate a kiat a kul hi mai ve aw. Khate tete le sa a kine kha lo. I neu lai banga i cin dawna a kan om le sa ne lai. A dawn tung le sa ne ding ci lo. Lo a ni sima na cin dawn lua kan tung den ve. A tua pen mi pakka na sawpsawp tua na nuam sa lai nui nui nai le lai. Na duhduh na thei deuh lai ciang ua mi pakka na sawp ua phamawh sa lo. Bathroom ah na nawtnawt uh zong ah Kawlgam a uliante zatna an uh lim zaw ciang ah tua phamawh a sa lo nai le. A yang ah kan cih nop pen bang hiam cih leh, tuni a hih lai-ah i tunna pen i zawn luat man a kitung hi. I khuai tui ngai lo kuamah om lo. U Thawn Kham in a la phuak in a, khuapi nuntak ziate cimtak in, mi mangpiatna vang khua ngai in ci a la a phuak pen a man mahmah hi. Khuapi nuntak i cih pen tun na vengte tawh kihawh cih la om lo. Bangci kihawh te na bek ua tawh kap hi leu ci. I hong lut nop ciang a kongkhak kiuh cih tak a ki hong kihon kei le lut kuan om lo. No in khualam khawng nuamsa lo maw? Khuasung khawng a guitar tawh tal liang a vak deuh, opera city lam se lo. Tal liang a vak. La sak cih tak a sa. Zawng lua in bangmah nei lo in, nungakte nong sim maw e, e, e. I khualam nuntakna an lo hi ve. Nong tuni lai-a vak leu cin, susa an zong vak kuan kuan kuan. A koi lai-a, koi lam om hiam, koi lam om hiam ci a, a na zong lai khol lo khua dak dak. U Thawn Kham in a, khuapi sung nuntak ziate cimtak kip a cici pen mansa mahmah pen. A yang a cimtak huai mahmah napi, bang hang a ciah nuam lo maw kei hiam cih leh, i an kibang lo. I an kibang. Pawlkhat bangin hih lai-a sa pen, sa i nek pen i gam a ne zo lo. Hih lai-a mei i zat zah i gam a zang zo lo. A tua teng kheng lah a i om pen i bei i hum kingai hi lo. I u i nau kingai hi lo. I nu i pa kingai hi lo. Kei bang tun i gam ah crusade ka bawl ciang a, a tamzaw pen pitek putek teng bek hong pai in, khangno pen hih lamah kihen mang khin hi. Mun khat khatte lamah khangno lasak ding om nawn lo. Building khawng i lamlam hangah a sung hawm tektek, a sung hawm tektek. Khangno thahat teng hih lamah kihen hen, hih pana kam thumna kikuak pai ziahziah. I kam pen hawm cih taka hawm in. Nidang ciangah maw, Zogam nuam, Zogam nuam ci-a i saksak a, ei khut sungah a om nawn lo mel kithei lo ahi. I Zogam nuam khempeuh company pen tun a mun a gam teng lei ziahziah in. En pen a la pen nei ding in, a leitang pen company pen in a nei ding dan pen. A maw kei la sak pen hi lo. US pana Zogam nuam, Zogam nuam. Jana ka khua Zogam nuam na hi le. Ai ang la kei la om kikep. Company teng in na luah. Tua pen tu zan a kong thusum nop pen bang hiam cih leh, tua zah dong ah i Zogam ngai na piangin, Zogam huih hi, Zogam tuisik ci-a lak kuakkuak na piangin, i nusiatsiat pen a taktak ah i zawl luat man hi. Tua dan hong ci leh na heh ding uh hiam? I zawl luat man a, hih lai-ah refugee kikhang hi na. A taktak ci leh, i refugee zong pen zuau i phuah a kul hi ta hi. Pasian nangawn in hong theisiam in teh i cih man a kiphuak hi. Siam Hung Tawng in a phisiatna khat bel thak ka ngah ding bel ka tong ahi. US a papi khat in Siam Hung Tawng ciah, Siam Hung Tawng tua leh ei i US tunna pen zuau tua tawh hong mawk ci leh, Pasian thu tawh kikaih ding ahi maw leh. Numeite bangin galkapte hong buat ci kei maw. A cih leh Siam Hung Tawng in a dawnna bel sai ka sa. Lai Siangtho sungah Abraham in ah Egypt gam a pai lai-a a lawmnu tonpih Pharaoh kumpipa'n a zi hoih sai ciangah, hih na zi hiam, na sanggamnu hiam a cih leh, a Pharaoh i mat ding lau luat ciangah, ka sanggamnu hi ci zuau phuak ci. Tua a zuau phuak ciangah Pharaoh in ah tua a zi laksak in, zan a luppi dia kithawi leh Pasian in hopih lian in, ka nasempa zi hoih kha kei la, tuu le keel le bawngno tampi tak tawh khakhia in, ci-in Abraham in a zuau phuak man a hau. Tua ciangah Siam Hung Tawng in Pasian mi hi toto leh i zuau phuak nangawn Topa'n i hawm ka hi nam gel. A yang bel suen sum bek ai aw. Tua zuau na phuak kei leh suen sum bek i gen nai hi. Amen. A tua zah dong ah i zuau phuak nangawn Pasian in hong i cih tantan a, hong um tantan a pen maw, Pasian ngai i son man bek hi na, Zomite pen Pasian ngai pan piang kei ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A taktak ah thupha ngah tak lo ahi ve. Thupha ngah tak lopi mah pen Pasian in i thupha ding ah hong heisakna pen hong it luat man hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tua zah dong ah Zomite khua, tua zah dong ah lam hong honsak Pasian pen Zomite na kitaisan kei ta hen. Amen. Pasian ngai Zomi. A taktak ah ei pen zawng lua i ciang a, kong zong crusade ka na bawl uh teh maw, na mawhna uh kisik kik un ci leh, ei bel kua na hiam pai lo hi. Tun dong zan nitak le tu sim thei pah ding na. Zan nitak ka pen mah piangthak teng a ci teng hong pai un ci. Sawm bek hong pai na lo. A yang a tu zing ciang a na khanggui Topa nong lai thei hi i cih ciang a na bek ua kak neng. Ciang khat hong leng sang sung nuam lai kai. A taktak a pen tu zing a pen kah ding hi lo hi. Zan nitak a kah ding ahi. Amen. Zan nitak a na mawhna kisik kik inla Topa kiang zuan in i cih teh hong khuk ding un la kah cih takin kap le uh cin i khanggui pen Topa hong lai taktak ding hi. Amen. Tun dong i khamtung lam ah crusade i bawl ciang a mawhna kisik kik un ci leh kuamah a kiap pen khat ah lawi mi en bang. Ei a pen tua dan ei. Na mawhna uh kisik un ci leh awl mawh dek suai lo in lawi mi en bang. Khat khatte bang kha in lawm lai ding maw. a tal pana tawm i lawm khak nangawn, tuk kha leng cin nak nai ci zo. Tuk gen kha dah a mai lam nangawn hoi phei zo. Kinak tawh lo lua ei a pen. Tun, na mawhna kisik ni tun ci leh kuamah a mai pai lo. Ai ha, ute naute, na dam nuam hia? Ute naute, na hau nuam hia? Na haksatna Topan thei hi ci leh. Amen. Amen. Tua ahih manin ei pen zawng lo mahmah i cih ciangin Pasian kiang i zuan nangawn zong thupha tawh hong kizawl kei leh pai nuam lo. Tuate ei pen Lai Siangtho na en leu cin tapa tai ngam pa pen a hoih lamin kigengen in, tuni tak pen a hoih lo lamin hong gen. Tapa tai ngam pa pen a pa a zuatna pen a taktak a gilkial man hi, a pa it man hi lo. A gilvah lai leh a pa a phawk nai lo ding ahi. Zomite Pasian zuat tawh kibang ahi, tapa tai. Tapa tai mang in a gilkial luai ciangin, vok kuang phungah a tut ciangin, kial cih takah kial mawk ahih ciangin, tua ciangin a pa an khim hong phawk ahi. Hong phawk takteh, tapa it lua in va ciah ning ci lo. Tapa an khim om in te cia, an khim duhna ah cia ahi ve. A pa a thusiam lawmlawm hi kei le bel, lenkhal lo dia hoih ahi ve a ciah. Tua ahih ciangin tapa tai mang pa in a, tapa kiangah va ciah ning a cih pen, tapa in hong it lua, kei zong it lua in, a itna phawk ing cia a ciah hi lo hi. A nasemte khampau kong pek ding ahi te cia, an khim duh mana cia ahi. Tua mah bangah Zomite pen a tamzaw Pasian kiangah i ciah takteh, tama pa Topa hong honsak thei ding ahi te ci, thupha lametna tawh ciah. Topa hong damsak ding ahi te ci, dam nop mana ciah, an khim duh mana ciah ahih ciangin, i dam ciangin vak khia kik zel. I ciah dan mah lo tu nia, i ciah dan. Tua mana Zomite pen lawhcing takah a lawpa tuisa suan bangah a so ziahziah nangawn pen na en leu cin, thupha hong ngah teh, a kipi pen dangdam ah hong sawi hong sawi in, a tawpnate biakinn ah kimu zo nawn lo tampi om hi. Bang hang hiam cih leh a duh an khim ngah ta, a deih cidamna ngah ta, a deih thuphate ngah ta, a zuatna a case man lo. Itna tawh zuan hi lo, an khim duh mana zuan, a an khim a gil a vakte tai khia kik zel. Tua ahih manin tuzan ah Pasian i zuatna pen an khim duh man hi te hen la, amah itna teltakin a zuan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua amah itna teltakah a zuante pen a gil a vak hang tai khia nawn lo. Amen. Tun mikangte bang pen amah a zawn mana Pasian a zuan hi lo hi. Pasian itna a tel mana a zuan ahih ciangin a hauh mahmah uh a, Pasian a zuan bangah pen amau vak khia nawn lo hi. Bill Gates bang pen leitungah a hau pen ci. A hauna bekbek pen dollar te khat lai ta hi la, lei panin a tung lamah kipeh leh khapi ciang gialgial tung ding ci leh. Ei a tawh kikhai mate. Kei bang ka leu hong sang tu long sum kawm khat vei zong nei nai lo. Ka inn ah pai leu cin singkuang tawh a kici pen ka leu hong sang khat vei zong nei nai. Sum bawm khat vei nei ve. Tua zong kei nei hi lo. Lamka ka pai lai-a ka innte nu in a, sian a sum pen koi lai-a kuang ding ci. Ken sum bawm nei khe lo ka ci leh, ama khat ka laksak in kuang piak. Tua lian bek kai leh ka neu ah kipan ka sum bawm nei. Piak ta na bek lo sum bawm nei lo a mel. Independent. Bang si sia. Democracy a le. Sum bawm nei lo a ngei a poi lo. A yak bil ngei te a neihsa khempeuh khapi ciang gialgial. Puansa mihaupa pen aman Pasian a zuat teh a zawn mana zuan hi lo, a mi duh mana zuan hi lo. Pasian itna tel a zuan ahih manin bangzah tak a leitung a mihau pen ahi hang Pasian kiang pan amah bak khen lo. Amen. Tua pen lungsim man hi. Lungsim man hi. Tua ahih manin Zomite Pasian i zuat leh lungsim man tawh kizuat ta hen. Nasep ding nei loh mana kah deidai hi lo hi. Topa hong it mana kah hi. Amen. Tua ding ahi ve Zomite. Tun Bill Gates bang pen a uk khit lo lo lua kisa a. Mahte a lian nga, a lian guk, a lian sagih, tua teng hemto a pek a lotna lai kimuak ahi tu lo. Ei zupi la, la ngekngek, Lai Siangtho mun bangzah i lotna tam mawk hi lo. Ei pawl lotna sunsun lo a lem lo teng hi. Lai Siangtho sim in, Timote aw, na gil piak a na dingin lenggah su tawmtawm na nei in, nu hoih na si. A ngai peuh hi mahmah. Ei pawl Lai Siangtho lotnate zong lem lo. Ka khualzinna khat ah papi khat in thuk dong in ah, laibal dong pia in ka en leh, Sia aw, nang zu tua zah ka sa na gengen. Lai Siangtho in kuan tung hi lo maw ci, a nuai ka en leh Thuhilh 5 lian 9 neu 7 hi a. Kei zong bang hi lo mah dei a cia, lem dai dai a ka sim leh, bang na kia thiam ci leh, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa'n hoihsak hi. Amah tua bulphuh na nungta. Hei a pen Lai Siangtho i lotna sunsun nangawn tanglam lo ahi. Pawlkhat bangin, khangnote aw, na khangno na nuamsa un, na ut bangbang un gamta un. Amen. Tua tawh khawl. Na simsuak lai ding a om ahi. Tun deh, na thuhilhna Lai Siangtho bang na sim lecin, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa'n hoihsak hi. Khat vei lem lecin, na zi tawh a nuam theithei in om in, leitung a na lawhna tua bek hi. Lem leuleu lecin, khangnote aw, na khangno na nuamsa un, na ut bangbang in gamta un, na sep nop peuhpeuh sem un. Tua ciang tawh khawl leuleu na nop ding. Kikhop khop zong phun lo. Leng zeuzeu a mi. Ai amah a nuai a na simsuak lecin bang om e a, na gamtatna tawh kizui ding, thu kikhen ding hi. A pia leh ko pai ve. A no, tua a pia leh ciang sim lo in, a pia leh ciang sim lo in. Zu ne inla lungdam in, an ne inla nuamsa, na gamtatna peuhpeuh Topa'n hoihsak hi, ci sa na. Bill Gates pen Lai Siangtho Mate a lian 5, a lian 6, a lian 7, leitungah mihau pen pan lotna hi. Zomite Pasian i zuat leh Lai Siangtho tawh i kithawi leh thu i ngen hiam? Ei pawl bel a taktak ah i thungetna nangawn zong pen Pasian in hong dawng lo, hong dawng lo i cih pen Pasian in hong dawng lo hi lo hi. En a sa nawn lo dan hi leh. Siam Tawng Zi in bang gen hiam cih leh, khat vei lai a nupa khat om ci. A lawmpa in a zi bengngong ci. Ka zi mahmah a bengngong. Pau ka leng sa lo. Siavuan te kei mah a zat tui bang lian sa ding ci. Siavuan pa kei mah pai. Siavuan pa kei mah. Ka zi a bengngong lo mah a zat tui hong pia ve. Siavuan pa. Tua nam zi bengngong. Hih pan a zat tui kimawk piak teitei in. A bang ci ngon hiam cih va sang phot in. Koi ci sang in. Bang ci a la, kei bong na tun teh, lawmnu khat vei sang. Hong za maw za lo ciang teh, hong za kei leh pai phei ding, na kongpi hong ding, lawmnu a nih vei na sang ding. Hong za maw za lo tuan ciang teh, hong za kei leh pai ding in ah, a bil pa khan hang. Lawmnu, hih teng thu mah va sam in la, koi pan a hong za hiam cih, ta leh hong tu leh cih, hong za tui piak dan ding kithei in teh ci. Lawmpa zong a lawmnu teng hong sang ding hang ci. Kei hong tu, lawmnu, kidawm lo, ka ci mah hi, a ngawn hang ngawn. hong hong leuleu. Lawmnu a ci leh kilawm tuan lo ai ciah a fu. Pai phei a bil pan ah lawmnu a ci leh a lawmnu hoi ka ci ci ka leh. A kua bek hong zaw. A kua bek hong zaw. A lawmpa in a lawmnu bil za ding a tho ua mai leh. Lawmnu, lawm lo, ka ci mah hi, a manang lo. Pai phei, lawmnu, lawm lo, a full. Pai phei, a bil pan ah, lawmnu, a ci leh, a lawmnu, hoi, ka ci ci leh. Na nuntak ken nang na hi in dah huai sa. Amah a lawmpa in ah, lawmnu a ci lai-ah, a ci, hoi a ci ai, ai a man za lo ai ciang ah, pai pai, lawmnu, hoi ci leuleu, za tuan lo, tua ciang, lawmnu a ci ciang, hoi ka ci ci ka leh a ci teh. A pasal a beng ngong hi lo. A zi a beng ngong hi lo, a pasal a beng. Tua mah bang a, ei pen Khristian hi pong lo. Pawlte na na me ci kha me na. Ei a pen Khristian hi pong mawk in a, i bangtung khawng a sisan khawng suang zeizai. Sisan kimuhna te i paisan ding hi peuh ci maw. Tua na kongkhak a suan lo kipaisan nawn bek kei. Na lungtang a kitak ta hen. Amen. Amen. Tua hi ciang a ei pen Khristian hi pong mawk in thu ngen lo, Lai Siangtho sim lo, i kilabahna le lungdam. Tua man a i tapidaw nuntakna pen khangcing thei lo. Kep kep a om, tawm tawm a om, phun sai bawl kha pai a om. Halleluiah, Topa ciang a thungetnget pen Pasian in hong dawng lo hi lo, hong dawng dawng. A hang nang a hong ngak nawn lo, paisan. Siangtho nang hun zangin, hun tampi zangin, hun tampi zang le ci Topa hong dawng hi. Amen. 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 Te kia a hoi la. Za le siam siam te ni ma. I kong gen lo kan ma ta te te ni ma. Kong tuk lo kan zong ma ta te te ni ma. I a pai pai ni nge ci le. Ama hong dawng ki ma ni hun hong dawng lo. Nang na hopih mah bangin ama hong dawnna zong hun pia a na nai. Amen. Ei pen tua dan hi lo hi. Gilkialna tawh Pasian zuan ei ciangin i gilvah le lungkim. Zawhna tawh Pasian zuan ei ciangin ni khat i sep pen kal khat i nek khop teh i lungkim mahmah maw. Tua ahih manin tu zan a maw, Pasian i zuat teh tapa taimangpa om in an khin tuk manin kisuan kei hen la, lungsim man tawh kizuan ngen ta hen. Khut beng in kisam nei guai, halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih ciangin tun US kumpipa Trump bang pen, Trump bang pen kumpi ahi. Ahi hangin aman kumpi in a lut dingte bang ci hiam cih leh, Tamada Eimphiudaw ah Lai Siangtho kong lutpih kik ding hi ci-in ah kician ngiat a, amah Lai Siangtho tawh lutpih a nei. Amau pen a zawn man a Pasian zuan hi lo ahih ciangin kumpi a suah hang Pasian kiang pan taikhia nawn lo ahi. Tuni-in Zomite maw, i Pasian zuanna a case pen kan hi kua. Sanggam aw, na natna a om man a Pasian zuanna hi. Tuni-in ama itna teltakin itna tawh a suan le hi leh, na na zongin Pasian kiang pan piang lo ding hi. Na zawng zongin Pasian kiang pan piang lo ding hi. Ei pen i dam nop man a Pasian zuan ahih ciangin tuni Zogam bangah a dam zo nawn lote, a thettangte, a ulang, a ulang khawng a zui zite, dam nading bek lunggulh ei. A Pasian lo ahi. Thu ngen in ah, oh, halleluiah, halleluiah, dam zo lo. A dam zo lo teh, koi lai-ah a ulang om hiam? Koi lai-ah a thet lan om hiam? Kan ziahziah ta. Dam nading hi peuh leh Pasian tawh kikhen hang phamawh sa. Hauhna ding hi peuh leh Pasian tawh kikhen a a mawhsak lo. Tua mana Zomite pen i hang te zong tui tak kha nei lo, hang kizom lo. Tuni maw, i Pasian upna pen nena tawnna in hong khen zong lo ding. Lungtang man tawh i sut tak uh lai. Amen. I zi pen a hauh mana ngai hi leh hong zong leh i khen kul ding. A yang itna tawh kiteng hi leh bangzah taka a dam kei zongin maw, mittaw khelbai in a om zong a tenpih suak ding ahi tua. Tua mah banga Pasian i zuatte zong thupha khat peuhpeuh zuen lametna tawh Pasian i zuat kei ta hen. Amen. Amen. Tua lungtang na neih nak leh mi salim cin lungsim niam kei. Dan Silate, Joseph te zong minam dangte kiangah sal a om hi. Topa maipha pia veve hi. I sal suahna munah Topa maipha pia hi. Halleluiah. Tuna na tenna uh gamte, Mali tenah a neu a kipan sum a zon pen i na nei zo lo tam mahmah hi. Ei Zomite pen hih lai-ah mi pakan sawk tawh tahil lam tampi tak om hi. I sal suahna nangawn Pasian maipha i ngah nak leh Topa innpi lopi suaksak ding hi. Maipha pia ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, na lungsim a man nak a na lungtang ah Pasian in mun a luah nak leh nang pen kuamah hong langpang zo. Praise the Lord. Kei pen Kawl ka tun cil uh a ka huang sungah dawi kua khat na om mawk. Thei lo. Tua leh ni khat ka lawmpa Falam pa in ka sam hong metsak. Ka samzang teng tawh ke siksiak. A dawite heh. Zingsang nai 3 ciang a dawite inn timan si. Ka lawmnu'n mu lian. Mu lian ahih ciangin thopuan nuai pan a kamtawn tawh pau siahsiah ta. A kei zong ka lawmnu kamtawn pau ka zak ciangin, lawmnu thu ngen en ci. Tho to in ka en leh amah pen a kamtawn tawh ci siahsiah ta. Kei zong en gige. Tua leh ding to in Lai Siangtho man in a inn sung teng pulung padang sa siahsuah. Aw siahsiah. Kei zong huh ding ei ci. Ding gal lo khat nei ei ci. Huh ding a Lai Siangtho khat man in a nung a zuih ci ka zuih. Aw, khiatpi hi la ma mu la mu lian lo ei ci. A nung a zuih ci tak ka zuih zuih leh ka lawmnu na a ngawng ziahziah in a tua a tawpna ciangin kim lua hang ei, lungdam ko ve lo ci. Ai ve ci. A thu dong nai lo lungdam ko ko. A man ciangin bang hi kei maw ka ya ka ci leh ka laisai nang lam hu peuhmah lo na kim tak tak in i huang a dawi kua hong ci. Koi lai ah ka ci leh dawite inn ding mang pai na. Tua leh a pu khat in a ka mun siangtho a ni nong kuan ahih manin no innkuan tu kum khat tete hong than un ci. Tua leh no mun siangtho a ni bawk kei un, no le ko kisai kei un ka ci leh ko maute a man zong kua hong ci. Hong lak ka ci leh man khat hong lak in a ka et leh suna na lawm Falam pa tawh na sam kimetsak na man hong lak ci. Nong mawk sim mawk le maw, dawite in zong ka dak pong ke. A tua ka lawm Falam pa tawh ka sam met na man hong lak in. Tua leh thu ka nget nget uh leh vantung mi hong tuak suk in a, tua vantung mi hong tuak ciangin dawite a hon hon a tai in, tua ka sam metna a pek a lut ci. Zingsang ka thawh ciangin ka lawmnu hong pai hi, tu zan a dawite lutna ci hong pai hi. Tua ka huat kha ua ka samzang kiatna hih lai-ah a pek a lut. En len la pang lo. Ya maw, hi a pek a lut. Hih lai-ah maw, hi a pek a lut. A pek a lut. En leng la bang lo ai ciah kei lo ka ci na ding thei lo. Na lung a nop mawh leh tuisa suang in la sui le ci. Ai a nga Tua kipan pen no innkuan khat tete hong thang ding ci mawk ahih ciangin ka innkuanpih nu pen siluang natna pen pah siang ci. Kha bangzah hiam ci kha guk. A siluang siang. A guk le a guk pek ci. Kei la tua lai-a Lai Siangtho sang kha ta nei hi. Lai Siangtho sang a la kha sum hong kipia lo. Zawm lo mah kai ciang ua. Ka tawpna tete ding nei lo. Ka zi a cina kei sang ka, ka tate la an duh bek. Tua ciangin ka pa pai in bang gen hiam ci. Ka ta aw, Pasian thu ci ta zong in. I nek ding hong om kei taktak leh bang ci ding hiam? Kilkum ngakin na tate nungta zo ding hiam? Tua ahih manin Pasian in zong hong theikhialsa hiam? Buk tekciat khat bawl in ah tui buk zuak kawm ni hong ci ka pa. Tua pen a lungsim khempeuh tawh. Tua ciangin ka pa kiangah bang gen ka hiam cih leh, Pa aw, Pasian mai zong dingah kipan ahih manin ka thu nong man leh i sih leh kuamah mawh lo hi. Tui buk zuak ah i nuntak sang, tui buk zuak loin si ding Pasian mai-ah na teel zaw hiam ka ci. Ka pa in bang hong ci hiam cih leh, ka tapa upa pen na hih teh na cih bangbang kong mang ding hi. Tua lungtang pen Topa'n thupi sa nai ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua leh cimawh lua ka hih ciangin ka lawmnu pen siluang ziahziah, zato lungkawikawi, lungkawikawi dam zo lo. A tawpna teh siavuante bang ci hiam cih leh, na lawmnu nau sungah a pawk holpi tak om hi. A nau bu pai ding hi. Ai a, a kum cing lo. A kum cin lo ngak leh kum 10 lo na bak a hi, kum 5 kum 6 cin sa. Ko hi pai ngam lo. A lam pai kei leh na nuntak nading lampi om lo. Pasian na neih leh thu ngen kong ci, zato pan a hong ciahsak. Lamet pei a ciah. Inn ah om ding dek. A tawpna tak ciangin kha 6 a cin ding teh, a sina tuan lo mahmah ahih ciangin siamah khat ka sap leh sikham dang suksak in, kha 1 tuak khak lian in a si ding a kithawi ta. Kipei ziahziah in, kei le ka pa bek om ka hih ciangin hong to in ah ka tutsak uh leh hong kha awk mang in ah, a husan hong khawl lian in a ngawng teng hong puksuk ta. Tua ciangin ka pa zong bangteng pau hiam thei lo. Kei zong bangteng pau ka hiam thei lo. Ka pa ta ua awng ziahziah hi ta. Tua leh ka sung pan a Kha Siangtho in ah rema lianpi khat hong guang in ah, ka tapa aw, dawite na zi si ding a cih manin na zi a si takpi ding mah hiam hong ci ta. Tua ciangin hih lai-ah rema lianpi khat hong om ahih ciangin kei zong Topa kiangah, aw, hi mah Topa, dawite in si ding a cih manin ka zi si lo. Nang na cih leh tuzan a ka innkuan uh a si ding phamawh lo. Ahi hang dawite cih manin ka zi si lo ding hi ci-in ah, khitui naptui tawh kap kawm in ah, ka lawmnu pante gel a manin siau nuam nawn loin lawk cih tak in ah lawk in ah kap ziahziah. Ka pa zong bangteng gen hiam thei lo. A tua sungah Pasian hehpihna tawh hong husan hi. Hong husan khit ciangin ka inn nuaite uh pen Khristiante hi, Kawlte hi in ah, ka kap ziahziah uh a theih ciangin phaksa hong bel to. U aw, bang uh hu ding ka uh hiam? Cycle nei uh, mawtaw nei uh hong ci. Tua leh mawtaw tawh hun ci, a mawtaw bal a, ka lawmnu pen a zan a zan a zato kua. Zatote bang ka si leng mah tu hong etsak tak ciang hong nuihsan le. Hong nuihsan in ah zan khat bek hong tangsak. Tua nangawn 18,000 dong. Zingsang khuavak ciang a hong ciahsak. Lamet pei tak a ci. Tua ciang a ka sungah bang hong hiam ci. Tua hi Lai Siangtho simna. Mana sang ka hi lo. Ka neih khitna sang ka kah pen na na ka sem nop man hi. Topa, ka sum ngah nading dang om lo, singtang bek hi. Ka sang tuak sim in ah ka singtang heh pen ni nih teh tang khat ta zo in, singtang khat ka heh teh Burma sum 4,000 bek hi. Tua tawh ka zi ka ta san tu ding. Topa, na na ka sem nop man ahi ci. Khitui luang ziahziah na thu pen. Pasian in maw, i nuntakna hong hum nuam leh hong hum zawh dan pen a lamdang dan pen. Ni khat ni ciang a ka lawmnu zun khat ding a va pusuak hi. Hong hong zelzel in ah ka delh suk uh leh a zun pan a satak pek sitset, Zong nih cia a bawl. Hih tan a sau khat hong pai khia bawk hi. Tua ciangah ka innkuanpih nu pen dah luai ciangah ka sungkua pen muan banga a pa ka pa ka leng hi pen ci. Amah pen kam ciang ciang. A yang a ken bang ci ka yang ci le. Ka ken Pasian in na sungah na natna teng lakkhiatsak hi. Ka na ci a. Tua ni a kipanin ah ka zi siluang natna khempeuh kangin ah tuni dong Pasian in ka nupa uh hong nungtasak. Halleluiah. Tua manin Pasian in tuzan ah a deih pen amah na gilpi a biak buai masa. Ka ta aw, na lungdam hong pia hi. Amen. Amen. Tuzan in Pasian in ama deih lungdam na sung pan a ngah nak leh nang pen Topa'n gah thak lamah hong puang na hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Zomite pen zato bang khat tawh hong kei na hi. Ken lawmte kiang ken kai. Ko ken uh. Zato bang khat tawh hong lo ding. Zuhai khat tawh hong lo ding hi. I Tedim ah Halleluiah chorus la pisak lai-a sumbawl nih in hong kai khiankhian in ah bia sayang lut. Ka laka ten kai sitset, kuamah in hong mu lo. Ko thum lian bia thaw nei mai kha lipu tawh hong hel ziahziah in hai thum hong suan lian. Sia aw dawn in. Khuang ka zitna uh ah pastor tampi takin hihte a thawn hi. Gilpi hoih hi. Hih pen zu hi lo hi. Pasian in hong thei hi. Ka kamah cincia lo, tak lo. Nong nek nai nau thei lungdam. Hih bel ka kamah tut lo ding a ka hensakte hi. Amen. Tua pen maw, thu neu mahmah tawh kibat a, Lai Siangtho in ah a neu a a citakte a lian hi zeksak ding ci. Halleluiah. Na lian pipi na zeh na ding pen Pasian in a lian pan hong en lo in a neu cik pan hong en. Hih a neu cik a na cihtakna pen Topa'n thupi sa mahmah hi. Tun kei Pasian hehpihna tawh hih Sorry Mecca ah Topa'n hong dingsak. I kam ah zong sexual level ah, AG gam sexual level ah Topa'n kum nih kum thum hong dingsak ta. Tun zong tu kum pen Kawlzana AG sexual thute WM khawmpi ah Bethsaida tu kum speaker ding hi. Mai kum te Topa'n lem hong sak leh i Zomi khawmpi a dingin ah tuni i mite hong teel hi. Tua a lianpi ka zek theih nadingin Topa'n a neu pan hong sinsak. Amen. Nidang lai-in ah i Zogam tengah kuamah sap loh lai-in, kuamah i la kipiak loh lai-in ah kei kum li kum nga na pai in, a nong kivak lohna mun om, dak a kisal lohna mun om, zan kuan ka ngah lohna mun om, ka mai-ah mi nih a tuta tentan ka piakna mun om. Tua nu bang pen ka mai-ah mi nih pekpek om a, ni khat ka mai tentan ka piak. Nupi khat a piangthak tu dong nungta lai. Langthang bang ka pai lai-in ah ka mipi pen li bek phai. Tua nangawn khat a pau thei lo hi la. Tua pen second hand pia a, a nai uh ah citaktak a thu ka gen. A neu ah i cihtakna pen Topa'n a lianpi zek nading a hong honsak hi. Tua ahih manin Zomite pen Khristian bek hi kei hen la, zuhai khat tungah a citak Zomite. Amen. Amen. Zatek, zatek te khat tungah a citak Zomite. Khaini kuang khat tungah a citak Zomite. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua a neu ah na cihtak leh Topa'n a lianpi zeksak ding. Thupha lianpipi, na lamet lohpipi Topa'n thupha hong pia hi. Na san ding kilawm lo hamphatna Topa'n khiat hi. Halleluiah. Zomite Pasian mai-ah citak ngiat ta hen. Timote nihna a lian 2 a neu 21na na en le uh cin, a hoih lohna khempeuh pana a kikem mite a thupi dia ka zang ning Topa. Halleluiah. A hoih lohna khempeuh. Tun ei Zomite na mit khau koi ci baksak le uh cin, Pasian in zat pawlkhat nei ahi ve. Ahi a, khantohna a kizang lo tam mawk hi. La lamah zong tua bangmah, thu lamah zong tua bangmah, music lamah zong tua bangmah. Tawmkhat a mit hong pian hi ci lehang, lei-ah kepahpah kepahpah. Tua pen a taktak ah a hoih lohna khempeuh pan a i kikep loh man. Tun i minam tamte hiah i Kawl vengte en lehang, a diakdiak in ah Sisan Maung Bang, Sisan Maung Bang pen ama i khut tuk taktak pen a sih tawh a sia a min. Singapore pai, Malaysia pai, nidang a pai lai khawng thang bangbang. Ahi hangah amah pen a hoih lohna khempeuh pan a kep cih tak a na kikem. Tua zah a min neipa pen bia hang khat zong na nei nai lo. Sitei a kah ding ciangah niang phansan mah dawn a sitei kah. Ahi hangah a sudawte, lipiute, a sudaw tuamtuamte ama kik a tum ding bei. Ahi hang amah pen thungen lo a kah nuam lo ahih ciangah lipiute khawng Pasian up lo, up lo tawh kisai lo, a thisa khawng kik a tum ding bei ahih ciangah a mai-ah thungen a kun. Tua pen Sisan Maung in ah sitei a kah ding ciangah thungen hi a khiat hi. A lawm tengah sudaw teng a mai-ah kun dimdem in, Topa Jesu min suangin thungen hi, Topa Pasian aw, a cih teh up tawh up lo tawh kisai lo a hi ua. Amen. Tua pan a amah sitei na kai ciangah Topa tuni dong a min kipsak ahi. Amen. Ei a pen tua hi lo, tawmkhat i min kizak pan leh kepah. A kilap sang a bel nei manlang ding bel ei leh a kiat lam zong manlang. Tua pen bang a hoih lohna khempeuh pan a i kikep loh man. Tua ahih ciangah kei bang pen Malaysia khawng a gam thumna khawng ut lua a hang kin lo. Ka ut hang kin ngam lo. I gam ah pen tun kum 14 bang ka va tai khit teh, hia hong tung hia thiat pan ka hih ciangah nong zekai hong sa mahmah ding hi. A hang tua a zekai pa pen beh nawn lo ding. Amen. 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 Khut beng ziahziah nei tua maw. Na hang thupi kei, na beh lo ding thupi. Amen. Amen. Na kiangte khat na hopih ding maw na ci. I hang thupi sam le, i beh lo ding thupi zaw hi. Hang zaza in, beh zaza le, pa kia e. I mite pa ta khan mawtaw hon, a pa in mawtaw hon, a tapa in sia se. A nung nei no bawi hong so ni nei, a pa in, a ta in pa so, so, pa so, so, pa kia e, a ci. Hei a bel ni kia dong so maw ke. I sipit pen hak lo liang kei hen la kibeng kei ta hen. Amen. Amen. David zong nu pen, i Kawlgam ah David zong nu pen a lamdanna pen kham thei vui thei te ke, tua khit ciangah tagah ke, 300 bang ke mai. Gamdang pana company te pai in, hoih taka pai in, na sia sam uh, thupi sam uh. Tua leh company te pen Pasian a um lo te hi. David zong nu in a gei mai a bang lai suang hong hiam cih leh, in the name of God. Pasian min tawh a ci, in the name of God ci. Tua gei ah suang ahi. Tua leh a company te na a nasepna te ngai ciangah tha ngah lua. A tawpna te company te bang gen hiam cih leh, David zong nu aw, na nasepna te tha ngah lua. Kham thei vui thei kepna, tagah kepna thupi sa. Ahi zongin ko company pen Pasian a um lo, no Pasian a um lo ka hih manin ah, kha khat in ah dollar 100,000 tak um nung in, biakna na piak lo leh na piak la ahi hang, kua gei mai a, in the name of God a ci pen na na phiu in, kha khat dollar 100,000 tak um. Tua leh David Zomon bang gen hiam cih leh, Hakha tan dollar teng khat mah in the name of God ka phusang. Bangmah huhna ngah loin, hua in the name of God ka suan pen kisak thei zaw. Amen. Halleluiah. Amen. Tua lungtang Topa'n i mi i sate tungah khiat lian ta hen. Amen. Tua ciangah sum mai-ah ka omte in the name of God. Hamtheih muitheih mai-ah na omte in the name of God. Tua kong gente pen maw, hoih tak na na ciamteh kei leh, ei pen ni khat thalawh pen tal khat ne thei ciangah i lungsim pial mahmah. Tuni kham lam khawng pen siang gen leh, siam kate bangah ni khat khong lo sa kai liang a kan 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 in hong ciahte za sagih khawng mah in, mami thong thum lei leng bei. Tua ciangah amau pen a sei muang zong a siam na diom lo. No pen ni khat na ka lo pen kal khat ne zo mong pen ciangah na lung na muah na foundation a kim mahmah kei leh na pial na lung tam mah. Hua lai-ah keel. Keel a maw? Keel a, Zomite na hong sate pen mihai kuamah na om lo ding. Zogam pana mimuan teng a tung ai ve lai. I Zogam pana sisan hak teng a tung ai ve. Zogam pana huak nai teng a tung ai ve. Bang hang hua lai-ah tung hiam cih leh, a foundation ai, a foundation. Tuzan in na foundation pen Jesu tawh kiphut khawm hiam ta. Amen. Halleluiah. Amen. Tua hi leh maw, tena dawite ka gen mah bangah na lungtang a dawite mun a ngah kei nak leh Topa'n na lung gah phasak. Amen. Na pil tawh kisai lo, na siam tawh kisai lo. Deihsak lo hi ta. Halleluiah. Amen. Gen lai maw. Kei bang crusade ka bawlte maw, pil le siam suang lo. Hi dan a kei a sai dan khong a om thei lo. Mel zong sai lo ding. Sai lo ci leng la Pasian lungkim keng cin sang ti lo. Ai ang tua lo na ka lungdam na ka tu mai ve. Se et na nang sai ya. Tun kammal kilawm a ci khat ka bawl na khat om ai ve. Tua kammal kilawm a bang gen ka hiam cih leh, i mel hoih lo zong Pasian in ze-etna ah i puk loh nadingin hong kepna hi ci-in thei leh i lungdam veve hi. Mi a bel ze-etna pai in, ei a bel i zol hang ze-etna kingah lo. I sa sa. Lem luak. Crusade khong ka bawl ciangah, kei maw, mi dan a, a sai dan khong hi khaukhau thei lo. Hi niam niam le le na. Ai ang Topa nong lawhcing khat niam niam. Bang hang hiam cih leh Topa na maw, a pua men lo in, a man dat pua men lo in dat pua hang na. Amen. Amen. Na dat pua hoih lua kisa, muksanna a liang a na ta tha. Na dat man a hoih kei leh, tua pen hang buh kitung thei veve hi. Ei bel a pualam bek bek, a pualam bek bek hi. Nungakte la a sam tung khawm tung tung a phiam ka hai. Kuya a si khawm nu sia. A sam tam luai ciang a, a pai ciang a baw baw kipu bang nai. Pasalte la a tam deih lo le, to zu, to zu, to zu. Pawlkhat bangin a bang hi te hi ci. Ngal bu bang le. Pawlkhat bang a to zu pen bokpi hen bang. Ei a bel a pola lai le i bu bu a pola. I mitku nangawn pen tu lai a vaipi dan te a maw. Mitku nangawn pen nei taka kau a en khat sut, a san khat sut, a bom khat sut, a sawtnate sa lua hak zo lo. hong gam suk hi. Amen. Nungak ki-apna ka sap khat bang a Satan hong lian. Ka paipih teng ka nungak kikuang sihsiah. Ki-apna ka sap khit ciangin, hei, tua suka a lawng siahsiah dingin stand by a. A mi teng dong khuk in sak dimdem. Tua le tangthu khat gen. Ka tangthu gen pen bang hiam cih leh, mihaupa in tapa khat nei. Tua a tapa pen damiah bu pan thahsak. Mihaupa dah lo dah. Damiah bu pan dah. Bang ciang ka tang thahsak thei hiam? Sum hong ngen in hong pia ding hi lo ka hiam? Kham hong ngen in hong pia ding hi lo ka hiam? Bang ciang thahsak thei hiam? Tapa khat peuhpeuh ka nei lo hiam ci. Kap ziahziah in a tawpnate mihaupa in ah, tun ka gam luah ding pa om nawn lo ahih manin, nang ka tapa thakpa in ka gam luah ta in ci. A tapa thakpa gam luah sa kei. Tuni nang zong Jesu Pasian tapa khat bek a nei. Na mawhna hangin a kithahte Pasian in a tapa thakte gam luah sang pia hi. Tua gen dingin thu ngensak ding. A siangtho in lawng ding ci. A tua kiging luai ta thei. A te kua khuk in sa. Sanggamte na khuk in. Na misi in. Tangawmte na a baisak ding. Kei zong tua tangthu gen ka. Sanggam aw, na ngai in. Mihau pan tapa khat nei. Tua pen damiah bu pan hong thahsak. Tua pen a damiah bu pa, mihau pa kiangah pai in a buak ciang. Mihau pa dah luai manin, bang hangin ka tapa hong thahsak ni hiam? Sum hong ngen in hong pia ding hi lo hiam? Kham hong ngen in hong pia ding hi lo hiam? Bang hong thahsak ni hiam? A tua ci nuam pen ka lungsim ah bang teng om hiam thei lo. Sanggam aw, mihau pa a tapa thakpa kiangah kap kawm in ah, bang hiam ka tapa hong thahsak ni hiam? Sum hong ngen in hong pia ding hi lo hiam a ci ding pen leh. Mihau pa in ah, sum hong pia in, hong ngen ding hi lo ka hiam? Kham hong pia in, hong ngen ding hi lo ka hiam? Ken la lim ken lua. Lu su ngiau ngiau. Ka nungakte nui cih tak a nui. Amau tawh liam a nui. Ken la thei lo he lua. A bang cite hai nui. Lai a, hite a kilawm sung a bang hai. A tua mi mai a la kiton ding la leng lo ai ciang a. Na he lua. A hite pen bangmah thei he lo maw. A siang lo in na siang ta la. Bangmah thei he lo in a bek lua kun ngeu ngau ke vai. A ken la a tua thei mahmah lo kai ciang a. Sanggam aw, mihau pa aw na ngai. Mihau pa aw na ngai. Mihau pa na a tapa thakpa kiangah bang ciang ka tang thahsak ni hiam? Sum hong pia in, hong ngen ding hi lo ka hiam? Kham hong pia in, hong ngen ding hi lo ka hiam? Mihau pa aw na ngai. A tua ka gen ziahziah leh ka hih teng pen bel amau tang thei nawn lo ai ciang leh na nui cih tak a nui la. Kei la heh lua. Tua leh sanggam dai dek pin thu ngen ni ka ci leh, a hih teng maw a lamdang la. Ka cih tak a ka maw ngai. Amen. Ka cih tak a ka pin a khitui luang ziahziah. A hih teng la nui cih tak a nui. Kei a lai sang a cih nading thei lo. Pai suk lo. Thupa ka ni ua ci leh ka lawmte nong nuihsan. Ke. Tua leh kei dong, dong teng tawh den bek kimu kik kei ci tua suk kik. Hih teng thupha pen nang amau bel ka cih tak a kap ziahziah. Hih tun ciang a kei dong ka lawmte ka khawm. Pai. Tu. No bang hi ding ang zui. Ka mangkang na bei keu leh, kei tawh kikai lo. Ciah leh. Ci leh ka nu sa ciang a pan ka kawm teng ka mangkang ka bei mai. Ka cih leh, lawmte, nu thei lo lai lai, ci nui ke. Pai a ka thei lo ka cih leh, na tangthu pen na khial leh. Bang ci khia ka, ka ci leh. Sum ngen nong pia dih lo kei, kham ngen nong pia dih lo kei, na ci dih ve, sum hong pia hi nong ngen dih lo kei, kham hong pia nong ngen dih lo kei, na ci ve, hong ci ciang a, haksa phawk pian. Kei zong ka phawk ciang ka ci nang kei lo, ko bang a ka ci kei a pap lo lai. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. Amen. Amen. Pasian ompihna hi na nuntakna suak kisa. Tun zong tena sia piang in gen ai ve. So, Kawlmite pen Malaysia teng a om hi. Tua lakah UN card a nei pen 80,000 bek om hi. Tua a dangte a ding koi pan kongkhak hong kihong ding hiam cih leh Pasian maipha i ngah ciang kihong ding ahi. Halleluiah. Samaria kulh pen a kikhah cip laitak a, a sungah kial tung, a sungah tate sa nek ding zah dong a kial a tul laitak a, a kumpipa in ah, hih zah a kial tunna ken phisian zo lo hi ka ci. A kuan teng bal kek in ah, lei ah hong kibual hiamteh, tua kulh hong kihon nading pen miphak lite tung panin thu hong piang a kulh hong kihong ahi. Halleluiah. Malaysia Zomite kulh kong pen Pasian maipha i ngah ziding Topa in hong honsak ding hi. Khut beng siasia ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Guai muni. Tu zan maw na nuntakna Jesu Khazih tawh kisong. Amen. Note sungah ka thu a om nak leh ci, na lungtang uah mun ka ngah nak leh ka phatlam kong manawhsak ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Kanaan te kiangah ka teci pan khat bang hi. Tuate bang hong hawm ka tak. Pasian in ah hong ompih peuh i nuntakna a hul dah. Pasian na sem ding a kipan. Tua leh gamlai sia khawk khawk giat kipawl ah pawi hong tungin hun nih zang ding a kici a. Lai Siangtho sang ka nai lo. Khawk pawi a hun nih zang ding a ka va pai leh ka innte pan pen i Sia Thang Lam Mung pen Lai Siangtho sang zong kah lo pipi a khawk pawi khawk hun a kizangsak. Bangzah dongin Pasian in zang hiam cih pen ka test ding hi. Ken tua thei, ai tua thei. Tua le zingsang ka zawh ciangah sia an neu cin bang le gang lu. Ka laisai bu di di kei ta kei ka ci le. Neu. Tua le kia na sor pia na cia ne. A ban kong pai non kei le. Kia na sor pia na cia na tua. Bang le gang ka le le. Kan nek sungah inntek pan bang gen hiam cih leh, Sia, ka gam uah lila si khat i pai. Tua le nai bangzah tung ding ka ci. Thungen na hat leh 12 a tung ding. Na hat kei leh kigen thei lo. Tua thungen hat le hat lo tawh kisai lo kei, nai khat a hun zang ding a pai kai teh. Tua dan ahih leh pai dah ni ei, ka hun zang ni ei ka ci. Pai lo phamawh, nong pai mah ka ngaihsut sa. Tua le nai bangzah tung ding ka ci leh, na thunget hat zil ci kei. Tua le hong kithawi in ah, a kithawi dan pen ka en le maw, thungkua khat hong kua in, meila hong buang, meigit hong buang, itpi khat hong buang, hei khat hong buang, temtawng khat hong buang, tua khit teh gualam li hong buang. Tua le sia, a tua kithawi dan pen ka et ciang lem sa. A hi pa in, a biang in a i se ka piak dan a. Mun khat khawng hong pe mai ni. Tua ka nui maw khat mana hun lai a ka nui sa bel lo ai bel. A hi puk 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 sa bel. Ka khuapi nupite la sia zui dan lo dan kithawi dan lem kei ci kei maw. Ai a malai i sin tut na pai maw ka i ciang a. Zui lo thei lo dia kei na i ciang a kei zong ka nupite ciang a. Bang le bang le ba zui ni na. A zenzen in ah, a phapha lo in va pai ning in ah, hong kithawi pial leng tai lian ning ei. Kilai lian bel zawh dih lo ai ve, amah bel ahi beng bang kha cin. Kei zong an tung a thei tuam khepsa zui. Lam nga hau khong a pai. Kithawi pial le bel kit tai lian lian. Tua le ka pai toto le. A khua pan hong to pai tai khat. Tua le kei pai ti tai khat. Tua ciang hong suk tuak pipi. Nak tang tam lak tam. Tua ciang a bang ka lungsim om thei. Ai khong i ong ong ma kuan hong zan on. Ki pan del ni khat nei ding hi ci. Pha lo tektek, pha lo tektek. Ai ama zui khiam khiam. A tawpna te koi lai tun pi mawk hiam ci le. Suangkawl pi khat hong tun pi. Tua suangkawl pen hih Salem sang a a sang zaw deuh. Suangkawl pi khat. Tua nuai a lut. Ka lut leh, a tua suangkawl tang a pen bang hong hiam cih leh, i khuaipite, lawhpi ciacia, a phat leh, hell lian na kai sisia. In, a dang tengteng a pi na lau kia in, a pi om lai khat na om, pen khat na om lai. Tua leh a nuai ka tun ciangin tua pan bang hong gen mawk hiam. Sia aw, hih khuai pen tangthu nei. Tonzang ukpipa khal lai pek a om hi. Gamkap hi ciangin va lau khia. Gamkap khit teh tung zel. Hih pen Tonzang ukpipa khal lai a kipan a om. Ka pa in ah Tonzang ukpipa kiangah sakol nih tawh a lei ko a. Ai ha, tuni nung khat vei zong kila zo nai lo. Nungak ka khuapihte uh nih va pai in ah, hih khuai la dingah a va pai, a va lak leh a khuai in dek mang ahih ciangin la zo loin a thau pa nangawn nusia nong ciat hi. Sawlbua ah ka gen leh a upa khat tua pan a hong ding to hi. Tua siapa gen a thau nusia kei hi ciang ding lai. Tua nihte na a lak leh la zo loin a thau ka nangawn nusia ciat. Tua leh a nungah mi nih pai leuleu. I khuado zu hi bang la bang ni a cih leh a phual tung nai lo a, a khuai in na dawn tua. Na teh hangin a phual tung zo lo. Tua ahih manin nang pen Lai Siangtho sang zong kang lo pia. Pasian thugenna na bang bang kong ci dai le. Sa mi kuai. Pasian thugenna ka bang bang pen Pasian in hong dang hong dang lo thei mong kai mani. Thu ngen la. Hi la. I lak zawh leh Pasian mizah na hi ciang. Lak zawh kei leh Pasian mizah. I lungsim om thei. Ahi hangah Jeremiah 27 a neu 5. Mualtung ganhing, zanglei ganhingte Topa a hi a, piak tuak a sakte tungah pia hi. Amen. Amen. Pasian hehpihna tawh, i sorry, ka gen kik na tawh gen kik. Lai in ah, Pasian hehpihna tawh khat in tawh hong deh lo. Halleluiah. Hong deh lo ahih ciangin tua kipan ken pen ama tungah thu nei leuleu ka hi. Tun ka thugen lo ngai kei leh ka yang suan ding ding. Tua pan a zaza pen aman hong um ngiat. Ka cih nopna bang hiam cih leh na lungtang ah Topa'n mun a luah nak leh na pumpi pen Topa'n hul tak a hong kem thei ahi. Halleluiah. Halleluiah. Na natna zong tua bangmah hi. Kei zong ka zi zato pan a lamet beisa dam hi. Nungkum in ah ka kal ah suangkang nih hong pen Yangon ah kap lian ding teng 10 bei ding a, siavuante hong sawm pen Jesu liamma hangah ka dam hi ci. Ni khat tawntung ka pulakna tawh a nitak zan ka lut ma-in ka suangkang na pai. Halleluiah. Tua ni tuni maw, khat vei thu ngen. Topa, thupha ka deih man hi kei hen la, nangmah a zuat a hong zuat hi. Tua manin thupha ka ngah ni hong nusia kei. Ka sawn ni zong hong nusia tuan kei. Ka nat ni hong nusia kei ni. Ka tam ni hong nusia kei ni. Tua lungsim mang tawh i kiak nak leh Topa'n hamphatna hong pia hi. Halleluiah. Tua dingin ah tuni takin ah thu ngen khawm ding hi. I vekpi in ah, a kizo zahzah tua thu ngen dingin ah hong pai un la. Ya, sia teng maw, sia, Pasian nasem sia om teng in ah thupha hong pia nung in ah, a kizo zahzah hong pai un la. Praise the Lord, sia teng kau na maw.